Ech mengen, esou e Forum wéi dat heiten ass eng optimal Geleegenheet, fir d'Leit zesummenzebréngen, déi sech vun no oder wäit mat der Inclusion numérique beschäftegen. Dat ass ee vun deene Punkten, déi am Ministère fir eis ganz wichteg waren. Mir hunn en nationale Plang entwéckelt mat konkreten Initiativen, wéi mer et fäerdeg bréngen, fir deene Leit, déi vläicht net esou à l'aise si mat der digitaler Welt, fir deenen déi méi no ze bréngen a fir och deenen hir Suergen ze héieren. Mir hunn éischtens emol eng Etüd gemaach, zesumme mat dem LISER, fir déi Besoinen, fir déi Suergen ze verstoen. An op esou engem Forum kënnen déi verschidden Acteuren sech natierlech austauschen, se kënnen sech kenneléieren an Workshoppen oder Atelieren, wéi mer dat gesinn hunn, échangéieren, nach méi no beinee réckelen, fir déi verschidden Offeren och kënnen openeen ofzestëmmen. Dat ass mol eng ganz wichteg Saach. An dann hu mer natierlech och deen éischte Salon organiséiert, wou mer de grousse Public dobaussen invitéieren, fir och ze kommen, fir ze kucken, wat gëtt et alles, wou kann ech vläicht Ënnerstëtzung kréien, wann ech mech an der digitaler Welt net esou wuel spieren. An ech mengen, dat ass och en neie Facteur, deen eis ganz wichteg schéngt. Mir hu vill konkret Initiativen, wéi zum Beispill och de Präis vun der Inclusion numérique, wou Associatiounen, déi doranner schaffen, déi dat nohalteg maachen, och mat finanzielle Mëttele kënnen ënnerstëtzt ginn. Bei der éischter Editioun ware ronn 150.000 Euro am Budget virgesinn, an der neier Editioun sinn et ronn 250.000 Euro. Ech mengen, dat ass och wichteg, fir d'Leit dobaussen ze ënnerstëtzen. Et muss ee sech am Kapp ganz kloer sinn, wann ee wëllt d'Digitalisatioun weiderbréngen, da muss ee probéieren, alleguerten d'Leit mat an dat Boot ze kréien, d'Vertraue stäerken, Informatioune liwweren, sensibiliséieren. Dat ass dat, wat wichteg ass, wat mer an dem Ministère och als ee vun deene groussen Achse gesinn. An dat gëtt mat deenen heiten Deeg natierlech och probéiert ëmzesetzen.